dede. Ẹhẹn, ọ rhie ọkpa ne ọ sẹ wẹ, u ya miẹn ọse ruẹ. At this time, ebu de u ya miẹn ọse ruẹ. Owa na, evbare kẹkan u gualọ. Ọkpan kẹkan, u ke kpẹ ọba kua. Na u ya miẹn ọse ruẹ, wa khian tale, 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 lele ya khian. What is your problem? Eh? Ẹ, baba, I miẹn yu na. Enu, keep quiet there. Ya unu na ka. Keep quiet there. They know. Enu. Na ka mẹ kọ. Enu, ọmọ so nọ, ya wẹ, na ka wẹ kọ. Just look at your life. Ghe vbene u ya live life wẹ. Ghe vbene u ya live life wẹ. Uyinmwẹ ọkpa ẹkan gue wẹ. Erha uwẹ ya ma rria. Eh? Baba, uwẹ talọ na ni ma ya rẹn emwi ne u ta. Eh? Uwa unu wẹ mu mẹ gbe otọ nian. Na mu uyinmwẹ ọkpa gue wẹ. Mẹ na khuẹrhẹ na yi. Keep quiet there. Mẹ na khuẹrhẹ na yi. Baba, I ka mwẹ kọ. Hey, I ka mwẹ kọ. If you don't want me to misbehave, take me out of this country. Mu mẹ bu iye mwẹ vbe ẹvbo. Eh, take you out of this country. Awa, ukpa ẹvbo na rre, uwẹ bu iye uwẹ. Until u mu egbe ne uwa ya wọ uyinmwẹ na nẹ. Vbene uwẹ ma na wọ uyinmwẹ na ne uwẹ guẹ nẹ, you are not leaving this house. Yes, even I change. Keep quiet. You change. Emwa na wọ e. Wa i wọ e na bẹghe e. He said, "Okay, come go and meet your mother." Mama, what's there? Keep quiet. Don't know what's there. Don't know. Ya fi uyinmwẹ werriẹ. Ẹ o fi werriẹ. Emwa na wọ e. U ke kpare obo. Very good. Get inside. Ẹgbẹ. Ọ gha go. Kọmọ ẹ o gualọ. Wa to lele. Abẹ o ya lele la wọ sẹ wẹ gbẹ. Ẹ kì í mama. Fool. Dem dey gbe o, make customers, make dem show, make dem drink beer. Velasco. Velasco, vbene a ya de mu na yi? Eh? 3 good days ọ ye now. U ma si igho. I wa ya iwinna fo nẹ, iran remit you, iran viọ gun mwẹ. Ọ wẹ 3 good days u ma sa. Sida mo ya kpe imoto ma. Wẹ wa winna. Igho ma gu wẹ rrie gun mwẹ. Mike, well, no, wetin dey worry you for head? Okay, who go nya a car wash no se gbe no mu wẹ. You no dey fear face. Wetin weather? When we do ma be awu me we to na. Oye na ge Ezegbebe. You no dey fear. Guy. And the wrong time we have with me because when you get in my area, I get where my matter dey be. Or we make a roll pepe. You come mad, come meet me. Call last, say you wan ask me for money. So, emwi dan u na register wẹ ye car wash na. Emwi dan mẹ u ni mẹ na register wẹ ye car wash na. I to wan wẹ. I to wan wẹ. Guy, ne I tama wẹ. I rhie 3 minutes nọ, ne u ya rhie igho mwẹ gu mwẹ. Wẹ ne u ma na rhie igho gu mwẹ, wa gbe mwẹ o. Mike, unu la tẹ mwẹ ni a lè sanwó la tẹ. I ma sa. Abi ehọ wẹ ya guan na. Bi mẹ guan, ba mẹ sa mẹ ye unu guan. Guy, 3 minutes I rhie nọ, ne u ya rhie igho mwẹ gu mwẹ. Ne u rhie minutes igho mwẹ ya fẹfẹ gu mwẹ. Wẹ ne u ma na rhie igho mwẹ gu mwẹ, wa gbe mwẹ. Vanish your down. Wa gbe mwẹ o. Vanish your na re. Na gbe ba na gele ge, na ge wẹ nọ. You know who I be? Ni ma na gele destroy a banner yo obo. Bi an ti e ge car wash ma ma na yo obo nọ. Iran emwi a ru egbe ne ọ mu wẹ na, ọ too much egbe. Ẹdẹ ne avbe customers a viọ imoto nọ ma like, avbe Voltron, avbe GK, ẹdẹ ne iran viọ rre, ẹdẹ iran mu sẹka yọ ru. Ye imoto nẹ, I gbele uvun lele avbe glass nọ rrọọ, I ta nọ rrọọ, I gbele uvun lele. Wa mu sẹka ye vbe ẹdẹ, ọ wa na te collapse. Ọ dey fear face. Gualọ igho. Ọtẹn a rre, tama ẹn 3 5, ọ rre emwa. Wẹ ne ọ rre igho gu mwẹ titi osa. Wan. Ẹhẹn, lahọ. Kọ. Wọ tuẹn do. Kọ. Hello, my dear. We are here. Okay. Okay. Cool. Wa vbe vbiẹ? Cynthia, ọ wẹ ne wọn. Cynthia wẹ ne wọn, abi? Cynthia. Ne Cynthia ghi ye, a tete wẹ ne I khian ye. Ọ gha nẹ, ẹ ghi khian ni sọn. Cynthia, ẹ miẹn vbe otọ, ẹ miẹn vbe ukhunmwu, ẹ miẹn vbe owa, ẹ miẹn vbe odẹ. Ke owiẹ, avan, ota, ẹ miẹn Cynthia. Vbe owa na. Ukoko ọmọ ni, ukoko Cynthia, ukoko ẹre a. What she saying? Uwẹ, Moria Cynthia, will you keep quiet there? Yeah, yeah, Cynthia, why? Will you keep quiet? Do me ma gbọnọ ata vbe unu wẹ ne ọ ma ma ni. Keep quiet. Ọ Moria Cynthia wa. Ukoko Cynthia rria vbe owa na. Ma nu gba ni ma wẹ gu ba wẹ wẹ, ẹ kọkọ ọmọ na rria. The last time you came, what happened? Vbọ sunu? Uwẹ, vbene u vbe rre na nian, ọ vbe kherhe ne uwa vbe gbe na, ọ khẹke ne ọ feel ẹre, impact ọ ghi ye, ọ ma na feel ẹre, irẹn ọ vbe rẹn iye vbe rran, nene emwi, nene emwi. Vbene I khama ruẹ sẹ, wẹ gha ghi pọpọ ọmọ na, gha ghi pọpọ, wẹ ho a. Then if you make mistake again, I will slap you through this phone. Idiot. I say keep quiet. Owó rẹ. Ẹhẹn, you better do. Unu wa, you wa, you pay fa kunu vberriọ. Gu mwẹ te emwi agbọn. Idiot. How is my boy doing? Fine. Okay. Ọni yo ni họn. Let me Cynthia nọ wo wo, Cynthia nọ kẹkẹ. Emwi ya vbe ma. Okay. Irẹn vbo nian? Ọ ladian. No problem. Mẹ khian so e. Maybe later, ma guan. Ma understand. Mẹ kini bi. Okay. Take care, eh? Love you. All right. Okay now. A rẹn egbe na, eh? Take care. Okay. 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 So, ọni sẹ, ẹ ghi ro iyo. Na ye na, ẹ mwẹ mwẹ. Ẹ mọ wẹ ne baba vbe iye wu baba na. Ọ viẹ na wa ye na. Ẹ mwẹ mwẹ. Ghẹ emwi ne ọ sunu sẹ ọe, ya ya gualọ iwinna. Imẹ na rhie ima ye usẹ rre. Irẹn wu sẹ ma ye na. Ya gualọ iwinna, ya wegbe obọ. Ekọnde ne ovbi ẹvbo mu yi, ẹ mwẹ mwẹ. Uhọn, ẹghẹ wẹ ọtiẹn ne ọ lazy ẹ i hin, ma lazy. Emwi iran ma, emwi iran ma, sister, eke ne a ya ye ye. Egbagbọ na guọ mwẹ nẹ. Aragbarọ ẹse na, dogbe emwi a ya ye. Egbagbọ na guọ mwẹ nẹ, sister, ewu ma sẹ. I wa mwẹ ya, I zẹ eke ne iran na zẹ. I mu ọkpa gbọn, I wa mwẹ ya lu efun ne imẹ. Ẹsọ ẹ, irẹn, ẹghọmwa yi, ẹ ghi iran ya ru emwi. A le erhunmwu, wegbe obọ, erhunmwu a gu na. Uhọn, ya gualọ iwinna ba wẹ iran na vbe a pay mwẹ ẹse. I vbe pay school fees wẹ, I change ukpọn wẹ, eto vbe wẹ eto vbe yu. Sister, wa sẹ eto ra, wa do ukpọn mẹ. Sister, ọmọ ukpọn nọ wa rre ọmwa kẹdẹ rria dee. Ukpọn ne ẹse mwẹ lọghọ sa, ne uwa da dẹ na. Sister, wa miẹn ne ọ jogbe ra dee. I wa like it, sister. U like it? I dẹghe ẹdẹ ne ọ lọghọ sa ye nene ukpọn gberra, I gha ghẹ, ọ kẹkẹ ne u ya owẹ ya bẹ nene ukpọn. Kabọ. Ọ ma, wa dẹ nẹ. Ya dẹ nẹ. Ya dẹ nẹ. E responsibility mo hin yan. Iyo, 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 ma do ukpọn ni mẹ. I ma na wẹ ne dọ ni hian wẹ na. If I don't do it for you, who will? And I like you, sister. Ọ ma, iyo, wọn. Gbogbo a le ru mẹ, ne Osa wẹ emwi ya, Osa wẹ. Osa wẹ. Osa wẹ sẹ. Ya, ya, iyo, ma wa sẹ. Ẹdẹ wa biẹ ọmọ ne ọmọ wẹ gia vbiẹ. Just look at my daughter Cynthia, go be Cynthia. Iyun ne ọ kaka nẹ na wẹ, ne ọ rrọọ iyun wẹ, uwẹ ẹbọ nọ na rre. Ne ọ ya feel like wa vbe outside gate. Na miẹn na miẹn ke na dey okay. E Cynthia obọ ẹre de kantọ. Ọ ma wẹ emwi rhọkpa, gberra ọ lele ẹvbo. Ọni Cynthia. Hell! I vbe ya rhie ọmọ ne ọ khian vbe do pack ọna vbe imẹ na wẹ ọmwa vbe ne Cynthia vbe owa na. I'm tired of this girl o. I am tired of this girl. Egbe Cynthia wẹ mẹ nẹ. Okay. I know what to do. Baba, mẹ na wọ mi nẹ. You keep quiet there. Dadu baba mẹ yi. Baba, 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 dadu baba mẹ bai. Wa tie mẹ bai. Cynthia ne ihun nọ kaka ni mẹ wẹ ne uwẹ rọ iwu ihun na rre. Eh, Cynthia, u ma miẹn bẹbọ ya gbẹbọ. U bu miẹn ademwa do a khian mẹ baba, baba, baba. Baba, that's not why I'm here. Why? Ọni si na rre ma na. No, gua gure ma. Eni gure mẹ, ọ wẹ. Why did you report me to my mom? Will you keep quiet? Why you report me, me? Keep quiet there. Via wẹ. Then you, ọmọ report wẹ mẹ ju ẹ. Unyi ma tosi ni wẹ yin na. Eh? Keep quiet. He report wẹ mẹ ju ẹ. Ya go report you wẹ mẹ ju ẹ. Why did you report me to my mom? Am I not supposed to report you to your mom because of the dubious character that you be persisting in this house? Will you keep quiet? But keep quiet, I say. If you talk more than that, I will descend on you. What's your problem? Our man. Get out here. Our man. Get out here before I descend on you. Fool. Just look at you. Ẹgbẹ. Ẹ mu wẹ. Ẹ mu wẹ. Iyu ẹ nọ ma ma ni. Ma ne do, ma rhie obọ dan ye okhuo otọ. Okhuo ne ọ nọ descend yan ma wẹ, I ma emwi ne ima ru. Wa ho, wa ma sọn. Ku wẹ ke iyu ẹ. Iyu a khuo la lẹla. Iyu a gu egbe ya vbe agbọn. Ẹ mobọ wẹ ne ọ rrọọ. Iyu wẹ. Ne ọ rhie ọkpa dan ni iyu wẹ ye ke. Ne u ya ru anyhow. Ọ khian ho a. Fool. Wa u try nana next time. Ma na yo hin egbe ẹkun. Idiot. Do viọ obọ kẹkun, emwi ne I wẹ ne uwẹ rrọọ ye uwẹ eflẹ iwinna rre. Nene I ke miẹn ke na miẹn opportunity ya wan, u ma ruẹ. Do rhie obọ kẹkun ghẹkun. Wa vbe yu ẹre ohoa. Ẹ baba, ẹgbẹ ya report mwẹ ma ye. Ọni mẹ ta na, eni mẹ gu report wẹ ma yu ẹre, wẹ ma ruẹ. Mẹ a ki wẹ, wẹ nọ do ne mọ ta ẹ. Ọ kẹkẹ rre owa na khian gu ima vbe ruẹ. Bastard. Idiot. Ebuwa! Goodness! Ebuwa! Mudia, is this you? For real? Wẹ na hin na? Mudia. Ebuwa, wẹ na hin? Hey! Osẹhọe. Osẹhọe mwẹ o, Osẹhọe mwẹ o. Like, seriously, I've searched for you everywhere. Eo, Ebuwa, vbe I ye, I miss wẹ. Ghe mwẹ, ghe mwẹ, ghe mwẹ, ghe mwẹ, ọse mwẹ, larre o. Hey! I ma miẹn contact wẹ, you know. Vbe I ye? Iro nian, no leave, no transfer. Mẹ ko su khian. A ma wẹ zagbọn bọ. Mudia o, Mudia, Mudia. Larre o. Erriọ na wa stage. Ovbi mwẹ ma rre egbe wa, wa gberra junction ni, the other junction, ẹ ma ye. Eh, ni ke gualọ. Ah, anyways, Kọ. Iyo, ya ghi ye. I ghi rre ẹvbo na nian. Anyways, Abuja, ẹ ghi stage. Abuja? Abuja. Kene president ye? Ewa. Aso Rock. Hi, again now. Ah, big fish wẹ i wa hin. Ẹne kherhe, Abuja ẹ ghi stage. Yeah. I just came around to see one of my friends. Yes, Ọni rre ma area na wẹ ye? Eh, oh, mẹ stay area na now. Ko. Mi wẹ i wa mose. Eti Osanobua nọ. It's the Lord's doing, you know. Yeah. My friend, my friend. Ija, ẹkẹ ọmọ ọmọ wẹ na, u mẹ ye ban, ekhue ye mu wẹ. Eh? What's in you, You look so tattered. What's going on? Why you so that way? Long story nihin, story for another day nihin. Ẹ na khian ta vbe mudia. Eh? Kọ, I miss wẹ, eh? Ọmọ, I miss wẹ sẹ. Ebuwa. Oh my God, come here, come my friend. Ọma, a miẹn egbe now. No worry. Uwẹ, uwa ma rre egbe mwa. Ya gualọ rre, ya gualọ rre. No worry. Ọma ni kpa. Wa ẹko. Bye bye. Bye bye. Ebuwa. Umi bu wẹ wa mose. Ma te ka mose sẹ vbe. Hey. Emi wa mose. Moto nẹ usun ya rre, wa rre 250 ne ọ kpa. Ire nẹ ni ru. Bolasco, erriọ na ma. Ah, but de mẹ te vbe khian vberriọ, wẹ na wa rere ni igho rre baba. Ah, ivbi wa ghọghọ o. Ọna ọsẹ na wẹ sẹ ne mẹ na. I na rhie igho na, rhie igho mẹ na. Ah, give me money now. Ja, na igho ma sọ gbe jọ na, vberriọ ẹvbo rre gbe, ẹvbo asọ gbe jọ na, ye mu ẹvbo rre gbe. Ah, uwẹ a. Ah, ah. Bolas baby, eni mẹ ru ni wẹ ya gbe. Ah, wẹ gha vbe rhian ma vbe wẹ gui nian. Emeka, abeg, make una quick come remit una money o, 'cause time no dey again o. You no see Bolas, wey me no even put my hope, you don bring money now, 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 now. Make una quick bring una money o. Sister! Sister! Sorry. Sorry. Sorry, Onise na. Ẹ viẹ. Ẹ mama. Iran khu ye school ẹmwẹ. Igho nọ. Ẹ worry. Wọn, ya gualọ igho. Ya gualọ igho rhie ne u ya pay school fees ruẹ. Ẹ ghi viẹ. Lahọ. Igho ọbọ ma ka kọ mwẹ vbe school, ma ya ni die, ma ya gba rre class ọkpa. I te gbe to repeat class na. Sorry. Mẹ gu wẹ guan na. I wẹ ya gualọ igho rhie ne u ya pay school fees ruẹ. Wọn. Ẹ ghi viẹ, lahọ, ya lahọ, ya, ya. Yeah, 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 yeah. Send down my helper, lahọ, ikpina wo mwẹ nẹ. Cynthia. Baba. Ah, ah. Emwi ne uwẹ vbe ya ladian vbe owa baba mẹ, because mẹ sẹ uwẹ a ye owa baba mẹ ke do tota vbe evba. I ya biẹ emwi dọmwẹ egbe. Okay. Okay. Daddy, ọ mwẹ seminar ne iran organize vbe church na, yeah, for single sisters. Okay. Daddy, vbene status wẹ yi, ọ ma heke ne imẹ la kabe a khian or ne I check a khian. So, I na do rinmwian wẹ ne u la oghogho, ne u rhie khaki wẹ mẹ ne I ya fi one of your jeep. Just look at you. Imẹ uwẹ gua bring egbe wẹ down vbene ọ wa ivbi vberriọ. So Cynthia, you are like this. Unu kat, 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 eh? Vbene uwẹ ya gu imẹ guan na ni, bring your voice wẹ down. Oh, descend so low. Ma wẹ ma gha miẹn a problem of one every day, ah. Not at all, Daddy. Not at all. De emwi ọkpa ne uwẹ khian rinmwian imẹ na, vbene uwẹ ya guan na, na na miẹn uwẹ khian wẹ ne uwẹ. You are my daughter. Okiekie ne a mu wẹ vbe na ghe gold. Yes. You don't understand. But wẹ na suẹn yin vberriọ na nian, ma gu wẹ mẹ khian gha miẹn problem. There will be no problem. Emwi ọkpa ne ọ rrọọ ma gberra, I will give you the key. Ah. But u rere rre. Of course, Daddy. Because when motor na kpa rre owa na for the now. Yeah. And again, we discover a motor nọkpa na the other jeep, or this mechanic that the man met you fix it. You understand? Me have a UAV later. Okay? Yeah. Thank you, Daddy. You're the best, Daddy. Yeah. All right, Daddy. Wait, wait, Cynthia. Yes, sir. You know what you do, eh? You make it like the man, okay? Yeah. Well, you can get in the way boy and everyone, yeah. Well, you can get in the way, drive like you park, we don't hear. Okay? Yes, sir. All right. I go. Rere, rere, ni hammer, where? Hi, sir. Hey, say hi. What's your twin? Say hi. Oh my goodness. So this is where you live? Emose. Ha, to you it's fine, but this place is, it's good, it's okay. So, why you up here? Say hi. So what do you now do for a living? Okay. For now, I i mwẹ emwi ne I ru. I ka winna vbe ise petrol. Iran na mu oghe ba mwẹ withdraw igho rre, so supervisor mwẹ na i khu mwẹ. Vbene I ye na, I i mwẹ iwinna ne I ru, sokpan nọ ya gualọ iwinna. So. Like, seriously? Ya gualọ iwinna. Ise petrol? Ah, oh my God. Iwinna no vbe dey available at that time, no. Mẹ ọ sẹ vberriọ wẹ, emwa ni winna vbe ise petrol, wa te a fọfua, once you start working there, you now be looking tattered. Like a color wey wa fi werriẹ, you know. Iwinna na winna vbe ise petrol, ọ te ma, iran na mu oghe ba mwẹ, ọ sẹ ne I na stop. Te mi igho vbọ. Oh, we stop in any. Stop, I i mwẹ emwi ne I ru for now. Oh, that's good, that's good. Anyways, ọ te ye mẹ wẹ, ne u do a winna vbe eke ne I na winna vbe Abuja. To me, that place will be, it will be good enough for you. At least you can earn more there, so you can take care of your younger sister. Abuja? Yeah. Ebuwa. Yeah? Uwo ni lele wẹ a rrie Abuja. Oh my God, what are we friends for? Emwi ne ọ ma te nọ, sokpan nọ, ta wẹ iwinna ne u winna vbe odọ. Same for you. Iwinna ne I winna ma matter, but I will explain better. Sister, sẹ vbe iwinna Abuja, Abuja, ah. A vbe a rrie Abuja, bọ ina ẹvbo ebo. Sẹ họe. Mẹ khọ ọmwa ne ọ winna vbe ugbo vbe odọ a. Am I not looking good? Like, seriously, am I not looking okay? Just come over so you can take your sister out of this. She's not looking okay at all. Ẹguae, u te mose. Iyo, iyo ni wa ya, u winna ne u winna vbe odọ, I ke lele wẹ a rrie Abuja. U khian wa khama mwẹ wẹ, ẹvbo ne u rrie mwẹ Abuja, Abuja, I wa suẹn aghọghọ, I ma emwi ne u ru vbe odọ. U khama mwẹ na, office ne u ya winna, ne imẹ na rẹn. Sister, wa sha Abuja o. You're not looking bad at all. But when you hear na mose, ah, you need to clean her up, you know. But I mean that bone, not control business, you know. That's shit. Anyways, let me hear it, you know. Wa vbe ya na degbe yi. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ. It's okay. Sister, wẹ sẹ. Sister, wẹ sẹ. Wẹ i vbe rhie igho ne imẹ na? It's okay. What are we friends for? It's okay. Eh? Ne imẹ vbe na, a imọto na mu rrie car wash, ọmwa ne wa gbe ihuan. Ẹ rhie ọmwa ne ọ fi vbe gbe ihuan. Ha? A miẹn emwi na mu rrie ọmwa na ne ọ ma kpe. Wa ghe ọ rro pọtọpọtọ pọtọpọtọ wa gu ya. You no even dey pay well sef. Ah. Ah. What is this? Ah, but my promotion na sin. Bros, hey, you na, hey, machine try to start, machine na my room. What the? Wake up now. After 4 hours, ne ya motor na re. My Toyota Camry. 4 hours, or you're not telling me, you're looking at where you start from. My Toyota Camry. I've been sitting in the bar. This is the 14th bottle. Me and a month is in. Wọkpa, 14? Yes. No, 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 no. Abo you, eh? Ọ gbara gị moto na. And baba ya ekpe moto na. Yeah, what the hell are you doing? What the? Imoto me. My own car, my Toyota Camry. I don't like this. Mike! Hey, yeah, Ben, why you call it? Mike! Bros, what's up, bros? Come here, come here, come here, my friend. Come here, my friend. Bolasco, where's your way? Where's your way? What's up? No, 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 imoto na ni mu resi. Ama ye ekpe moto na. What the hell? Hey, bros, ama ye ekpe. 4 hours, ọ dia na ni mu moto na, ama ye ekpe moto na. Eh? Bros, ama ye ekpe moto na. Bros, take it easy. After 4 hours, ni take it easy. Take what easy? We are telling you to take it easy. Take what easy? I don't like this. Hey, man, I'm better. So can I? So when you pay, hey, now try to do it. You see? Calling my Toyota Camry taxi. Bros, we take No, no, she's calling my Toyota Camry taxi. Bros, take it easy. She's calling it taxi. Take it easy. Taxi. Take it easy. Bros, she's even calling my Camry taxi. Take it easy. Emoto no wan you no high. Emoto bẹ. Hi, 14 bottle. Yes. Jesus. Ah, what toilet car wash now? No, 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 I don't like this. Huh? Emoto ye ni kẹ ya park wa emoto gbe na gbe. Taxi na wa ba ta lọ yan mẹ bam bam. Bros, you see this fish insulting me? This Cuban still insulting me on top of my Toyota Camry. Mike! Okay, wa si ẹzọ, wa si ẹmwẹ, wa si ẹmwẹ nupa. Wa si ẹmwẹ nupa. Bros, I go dive you. Take it easy now. If I dive you, every taxi, I go dive you. Okay, you go dive me. Ipa ọmẹmẹ nọ. Tell her. Ọ lẹru selu. Okay, ọmẹmẹ nọ. Ọmẹmẹ nọ, abi? Ọmẹmẹ nọ, ọ do mẹ ma mẹ ghe. I'm no longer washing my car here. This is the second time you're doing this thing. This is the second time you're doing this thing. You and your Ipa here, well. This is the second time. Yeah, I'm taking this car off. Don't tell me that shit. Don't tell me that. Bros, la, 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 bros, la, la, bros. No, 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 you don't tell me that. Get out of here. Get out of here. Take that fucking thing out of my car. Yeah, bros. Hey, no, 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 keep quiet. You tell me that. Give me this thing. I said, get out of here. Leave it there. Give me this thing. You never want to Don't tell me that. Don't tell me. Listen, ẹgbẹn mwẹ, ẹgbẹn mwẹ gualọ eni a re, ko mwẹ ya tọn mwa. Ọ wẹ guguan, ọ wẹ wan, ọ wẹ guguan. Ẹgbẹn mwẹ gualọ eni a re mẹ, mẹ ti zin gbọ na. Wa wẹ ne I ghe o, I ma giagia obọ mwẹ ya he. Uwẹ wẹ vbe ẹre owa na, de ne uwẹ ghi sẹ obọ, wa wẹ ne I ru. De ne u giagia obọ mwẹ ya he, enu onu. Danmwẹ ẹko mwẹ, danmwẹ, ọ ma vbe ọhọ sẹ obọ kpu ma. Gualọ eni a re mẹ vbe rre wa khuẹ vbe ọrhu. Mẹ ti zin gbọ na. Ọ ma, bu ye Osato ha mẹ ne ọ hin emwi nọ vbe a do rhie igho nẹ. Iye Osato, vbe unu na ka mwẹ Osa, mẹ ọ hia ya ya ma vbe odọ ni. Wẹ iye Osato a? Wẹ ne ọ hin emwi nọ, I ka khama ẹn wẹ ya do de vbe obọ ẹre. Bọ ẹre I wa la mwẹ obọ ya sa. Osa ẹgbọn mwẹ talọ mwẹ ọsi. Talọ mwẹ ọsi. Sister, ọrriọ ọkpa ne ọ gu mwẹ na ya hian sẹ Osato ne ọ ma hin emwi mẹ khuẹn. I wa gu ọvbọ ru, I wa gu ọvbọ ru, I tama wẹ nẹ. Ọ ma vbe gu mwẹ, ọ ma vbe gu mwẹ. Kọye. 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 Kọ, bokhian. Kọye. Kọ. Kọye. Kọ imẹ. Iye. Kọ. Lọ ma gie, a gie beans eva kẹkan ghi zẹ ọkpa mẹ. Igho. Ọtẹn mwẹ, iran dede vbe ota vbe akhuẹ. Iye, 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 avie unu gba tuẹ ke amẹ mọ, sa rhie igho mẹ a. Ọna egbe vbe akhuẹ. Ah, wa sile vbe otọ. Ẹki owi ọkpa do viọ Osanobua vbe da suẹn isu wa shedi. Ikhian, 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 ikhian. Iye ọrriọ na rre. Ah, wa sile vbe otọ. Wẹ ọkpa do viọ Osanobua de wa khian. Iye ọrriọ na rre. Ọ bu iran wa khian. Igho sile vbe otọ. Egbe vbe akhuẹ. Sile vbe otọ. Sile vbe otọ. Ah, wa khian khian wa mu evba bu kua vbe otọ. Ah, o, igho. Sile vbe otọ. Khian, khian, khian. Osanobua, ẹki owi ọkpa do viọ. Sile vbe otọ. Sile vbe otọ. wẹ yi. Ọ wẹ yi. Ha? Ọ mu yan wẹ yi. Lọghọghọ, do gualọ ọmwa ne uwa wu yọ obọ. Ẹ? Ẹi gbe obọ mwẹ. Uwa gba leke, uwa do ya wu vbe odọ, ẹ mu ẹtin ye ọmọ ru. Uwa miẹn mwẹ nẹ, ma like problem. Wẹ ma gu ukpo wẹ ke la ukpo, wa la ukpo vberriọ. Ha? Wẹ vbe emwi rhọkpa sunu da wẹ sha? Emwi rhọkpa sunu da. Okay, iran wẹ ekhue khian guẹ tama, maybe you are having one problem or the other. Ne ukhue ma na guẹ tama mwẹ. Eh? La wo wo. Ọ ma, irẹn wu mẹ so khian ru ne u tama mwẹ, ma understand. Ẹ gha yin vberriọ ẹdẹ ọvbehe. Wa khian la ukpo vberriọ, u ghe obọ nọ, u ghe obọ nọ ke la ukpo wọn. You might have been having one problem or the other. Okay? But because of one, please, me, go and take care of yourself with this one. Maybe with the problem or see, no, not till this one will take care of it, okay? Baba, u ya mwẹ. Iye. Lao. Ẹdẹ ọvbehe, wa ghi wu ukpo. Just look at. I ma go da obọ nọ, I ma rere wẹ break nẹ, igbe ọmwa wa. A do a na mwẹ khian wẹ igbe ọmwa wa. And enu ne ọ wo nian, I mẹ enu miẹn ne u ma na la. I don't know. Ọ la wa ye mwẹ lẹ o. Wa rre ẹvbo na na, I ma he ru emwi dan dẹ. Music rọ. Music rọ ghe wa gbe. Vbọ sunu? Ọ ma mẹ. Wọn na ghe mẹ ba ni a rhie yọ Osatuan vbe ni te ya de emwi kuẹn. Yọ Osatuan vbe mẹ hiẹn emwi mẹ kuẹn. Vbe na mi igho? Ọ wa ya mẹ ọhẹ ita de na imẹ na nọ gbe. Vbe mẹ wa ya de. Ni ya oyo de ni. Mẹ na te wa fi ukpo ra, I ma vbe ghẹ, I ma ghẹ, I ma ghi yeke. Imoto na te wa sun mwẹ. Imoto sun wẹ? Imoto. Wẹ na mi igho? Nene ọ te sun mwẹ ni. Ọ na wẹ, vbene wa ya khian de ni, I ma ghẹ, I ma ghẹ, I ma ghi yeke. I ke wa fi ukpo ra, ọ na wẹ emwi ọ sunu. Ọ na wẹ emwi ne ọ rhirhi a sunu. I mi igho na, ọ na zigho ọmọ na ine yo yo. Mudia, mudia. Ọmwa ne ọ te sun wẹ. Ọ na wa zigho nu. Ọ na zigho mẹ gha. Ọ na wa zigho nu. Ọ na yo yo. Ọ na yo yo. 5,000. Ah. Ẹ ke wo. Ẹ ta la dia. A ghi de yo bi yo sa to. Ọmọ yẹn mi mẹ kua o. Bros, double. Sọtẹ. Emwi ya ye. Oh yeah. U gualọ ọmwa. Bros, I rre do gualọ iwinna. I si ba eba na vbe gualọ manager. Iran na wẹ ne I gualọ ẹse uwa werriẹ dia. I vbe deba na vbe miẹn somebody iran gbe car wash boy or car wash girl ni dẹ. And now we do make inquiries, whether I dey interested. Okay, car wash boy, car wash girl, u miẹn wa. Although ma mobọ, e girls mobọ pay motor, e boys ma mobọ need. But vbene uwẹ ya guan na, a ma afianma rre evba. Ẹdẹ Monday. Wa de lu na. Ẹdẹ Monday. Yeah. Oh, bros, wẹ se. Wẹ se. Wẹ se, wẹ se. Wẹ se, bros. Koyo. Ẹsọ ya. Sister, I wẹ ne I khama ruẹ wẹ, I miẹn iwinna nẹ. Osa wẹ si. Osa UK dollar sọn nẹ, I miẹn iwinna. Azi yo se nọ wẹ, ẹ sa di nọ miẹn. Iwinna car wash nẹ. Oh, I miẹn the supervisor nẹ, ọ wẹ ne I do resume ẹdẹ Monday. So, na wẹ ne I vbe gu wẹ. Sister, emwi esi ne ọ na te gu mwẹ, sokpan iwinna car wash, iwinna okpia ni hin na, okpia kpe imoto. Ẹsọ, ẹ mọ ma, e situation nọ, ma vbe uwẹ rẹn wẹ ma i mwẹ igho rhọkpa vbe owa na. I vbe koko igho, te ne I na te vbe koko igho ya gba agreement, I vbe ya gba agreement. Ẹ mwẹ mwẹ. Ma, sister, ẹ ma ro gbe. Ẹ mwẹ Osa ma wẹ, Osa ẹse ne ọ ghẹ. Ọ kpẹ kẹkan bẹ mwẹ tọn na gie, ọ kpẹ kẹkan ma la usẹ na rre. Isẹ, iran wẹ iwinna car wash na, ọ ghe okhuo. Ẹ mwẹ mwẹ, condition nọ. Sokpan ọkpa nọ, I gha ya vbe ne te mwẹ sẹ. Iwinna car wash na, everyday money nọ. Ẹdẹdẹgbe igho khian ya lele mwẹ sẹ owa. Ma vbe miẹn igho vbe ya de evbare, ma vbe miẹn igho vbe ya diga ẹre. Ne oghọghọ i vbe ye na. Igba evba ma khian vbe ya rri evbare dẹ. Ẹ o, ya rua rua o. So, Osanobua rẹn nẹ, ọ ye UK dollar sọn nẹ. Yes, ẹse nọ ghe. Ẹse nọ ghe, I vbe te vbe koko igho ne I ya gba agreement, I ya wẹ tailor. Here here nọ, sa wẹ. Ẹdẹdẹgbe wẹ wa ya mose yọ. Ẹtin Osanobua nọ, it's not my power, you know, it's just the Lord's doing. Kọ. Kọ. Iyọn, kọ. Edian vbe vbo? U ma, ma ẹko su khian, wẹ wẹ, ọ ma wu, a i za gbọn obọ. Erriọ nọ. Ma ẹko rrọọ. Ọtuẹn ne kherhe vbe vbo? Ọ rre owa vbe. Yeah. Okay. Anyways, even if I get the time, I will win. Ne iwinna vbe Abuja. Yeah, so that you just arrange your things and follow me. You wanna know? Ẹgẹ ha wẹ o. Ẹgẹ ha wẹ o. Okay. I be confirm okpo. Yeah, confirm okpo. Ẹbuwa. Yeah. Ọni rhie ma, uwẹ ye egbe uwẹ gualọ igho. I dey use my thing dey hustle. Uwẹ ye something wẹ ya hustle. Yeah, emwi na. Hey! Emwi na mwẹ, ẹ a rhie mwẹ obọ, ya gualọ emwi na mwẹ. Erriọ nọ, erriọ mọ gbela. Ẹbuwa, so wọn ma mu wẹ, wẹ na wẹ ne imẹ do ye egbe mẹ ya hustle, wẹ da ye ti gualọ igho. Ẹdẹgbe dan muẹn, ẹdẹgbe try, ẹ ma ọni ẹnẹ ni vbe unu wẹ. Eja. Mudia o. Uwẹ a ya khian ọghẹ mwẹ yi mẹ orua. Mu na ọse mwẹ ni, ẹre na wẹ ne I do mu otọ ẹko mwẹ ma wẹ. Ne I miẹn na, ne I do tama wẹ, a wẹ iwinna ne iwinna, ne u miẹn na deba mwẹ, ne u rhie ọtuẹn, ne u rhie ọghe ijuẹ ye usẹ na rre. A, usẹ ne uwẹ je na tọ zọ wẹ, I don't care with Ẹbuwa, te ne u na ọse mwẹ. It's Salubi you are. Oh, it's fine. Really? I know you're my friend. Then okay, Salubi. Yes, then okay, Salubi. Ẹbuwa. Just that you need to think, just think. This suffering is too much for you. Usẹ ne wa ye na, ọ ma mwẹ. Ọ wa ma mwẹ sẹ wẹ, I ye egbe mwẹ gualọ igho, I ye egbe mwẹ hustle. Eh? Ẹbuwa, erha wẹ ye a? Erha? Erha ne u na shine? Erha ne u na fix weave-on, ne u na mu eyelash ye uhunmwu, u da ye tu hustle? No, hustle dey get hustle. See, make I tell you. Normally for Abuja, better politicians. Anyhow, vbe mu wẹ a rrie otẹ, iran vbe lovbiẹ ke wẹ, iran ke rhie igho nuẹn nian. Erha iran vbe wa gbe iran fua. Erriọ nọ. Erha iran vbe ya ya wẹ rhie azigho ẹdọkpa. Rhunmwuda mọ, one day be one day, mọ ki go go market, no go return. Erha iran ya wẹ rhie azigho. Ne ọ ma gu ọdegbe, my sister. Ẹbuwa. Ne ọ ma gu ẹ ọdegbe. Wẹ ko ewe emwi na ni already. Already. No meter. Ladian wa vbe. No meter. Ladian wa vbe, Ẹbuwa. It's fine. Out. Uwẹ wẹ ne imẹ ladian. Yes. Ọ ka rhie mẹ orhiọn nẹ sin. Let me go. Ladian. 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 Ẹsọe. Sister, vbe ọ vbe sunu na, a wa dẹ ma wẹ. Uyi ẹdẹ ne Ẹbuwa so vbe ima, Ẹbuwa ne ọse mwẹ ne ọ rre Abuja. Izere, ẹ na lele iran rre Abuja. Uwẹ ne ọ khae. Ọ khae, ọ gberra nọ. Ọ wa ma mu Ẹbuwa. Orhirhi ma gbe ku Ẹbuwa. Ẹbuwa wẹ ne imẹ lele iran rre Abuja ne I ya hustle. Ne I ya ye egbe mwẹ khu igho. Iye, ọni Ẹbuwa. Erriọ khae. Ẹ o, sister, Ẹbuwa na rhan, ọ na tọn emwi ma wẹ. Okay, egbe gie Ẹbuwa gbe, ọ na ye mitan mitan vberriọ. Ne ọ na dọn vbene kpoko. Sister, usẹ a gha sẹ gilẹ, ọ wu ghọnghọn ẹn. Ne a ya miẹn wẹ ya wa ashawo, wẹ ya gbe igbiagia, gie a wu ye emwa. Gie Osa yin ima, ọ yin ima iyeke ne a ya miẹn wẹ ya wẹ emwi ne ọ ma maa ni. Ẹ o, I ma understand. Ọ si ẹn ne Ẹbuwa na si rran vbe aro a? Eh? Ne ọ ya lele ikpia ughughan. Ne ọ ya take a different, different sperm. Ẹ rhie Ẹbuwa te ka ye. I ma blame Ẹbuwa. Igbiagia la wẹ gberriọ. Isẹ, I ma blame Ẹbuwa. Ẹ rhie Ẹbuwa te ka ye, u gha miẹn Ẹbuwa. Egbe ọ ye bọlọ zẹ ne I wa jọ na, ọ na wa dọn, ọ ya winna ẹdẹdẹgbe. Ena na give me rest of mind. Na ya disturb ẹ every day by day. Huh? Ẹbuwa i ghi yin kulo nẹ. Ẹbuwa i ghi yin rhia nẹ, yin emwi ne ọ gia ya ru. Ọ na wu wẹ, wẹ ne ọ ye ne I vi ne zọmọ kọ, ọ na wu yẹn, ọni irẹn vbe do mu wẹ rhia ba ẹre. Ẹsun, wẹ mẹ blame sister. Vbene Ẹbuwa do mu unu ẹre ne ọ ma maa, vbene ọ do ya tale rubbish ni ma wẹ. A ọghe te uwẹ i gbe. Uwẹ i fuẹn gin otọ. Imẹ iran wa burre, iran gbe ọmwa wa vbe dian, imẹ do ya vbe owa. I khian sẹtin gbe Ẹbuwa rhunmwuda ọse mwẹ rẹn nọ. A rhie agbọn rhie emwi ọse mwẹ nọ. Iyobọ ọ wẹ irẹn ye, sokpan ọkpa nọ, iyobọ ne ọ wẹ irẹn ye ni, ẹ i iyobọ agbọn. Iyobọ emwi ọre nọ. Mama, gbọgọ, gbọgọ yo ru. Emwi ne ọ gbọnmwẹ orhiọn wẹ, ẹdẹ na khuẹ na, Ẹbuwa na rẹn ọdọ, ọ na rẹn vbe mind ọghe wẹ iran settle down, ọ na rẹn ọdọ. Iran vbe owa, iran i gha wẹ emwi ọdọ wa mwẹ. Ena na ghẹ gha gba ma mẹ. Ọ khian hin vbe agbọn ẹre. Ọni mu egbe ne ọ ya mwẹ ọdọ. La gia mu ọnii fua, ọnii ne ọ mu egbe rria, ne ọ ma mu egbe ne ọ ya mwẹ ọdọ. Ovbi iye, emwi na na ne uwẹ miẹn ni, ọ rre ide meter. Iran ba wa ta kẹkan wẹ, ẹ rre ide meter, ẹmwẹ ne uwa wẹ sẹ, ẹ rre ide, ọ slack. A tun iran wẹ, avbe ikhuo ni na miẹn vbe ẹghẹ nẹdẹ ne iran wẹ iran gbe pampers. Ẹdẹdẹgbe na ya wẹ emwi ẹdẹdẹgbe, ọ siẹ. Ọ siẹ nian. Ẹbu wa i wa tota ẹdẹ a gha rrie ota, i wa tota ikpaegbe. Onisẹ, ọ wa dry ma ne ọ ya gba mẹ. Agbọn ni hin. Mẹ kpọnmwẹ Osa ghẹ, Osanobua ma vbe zẹ ọgbọ te vberriọ lele mwẹ. Kpọnmwẹ Osa, ọ ma kue yọ ẹre. Sẹ a gha si ma gi ma rre emwa. Mẹ wa wu isẹ, I wa wu isẹ ma sẹ. Kọtẹ. Dọmọ sa. Oye, wa wa sẹtin wẹ vbe ẹdẹrriọ. Eni mwẹ Osaẹhọ. Okay. Ena wẹ Osaẹhọ, te ọ khẹke khama wẹ lele na lele emwa. Emwa ne u do vba mwa, wa respect iran. Wa respect ọmọ, imẹ character. Vbe levba sẹ evba, a gbe na. Vbe levba sẹ evba, ọmwa gha ru ẹmwẹ, tie mwẹ, u tama mwẹ. Any motor ne ọ rhirhi rre, customer wẹ ne ọ rhirhi rre, any amount ne uwa ya kpe nene motor, mẹ te ya kpe, depends o. Wa wa mẹ te kpe, u kpe. But amount nọ hin na gele ya kpe motor, lowest amount and the high amount is 700. Igho mwẹ vbọ na re 250 vbe any motor ne u rere kpe. Vbọ ne u kpe 20 motor, but 250 ọ igho mwẹ vbọ. Wa kpe 15 motor, 250. Uwu 15 motor ni, 250 ọ, each one, ọ igho mwẹ vbọ. Levba sẹ evba, 250 ni, ẹ ti vbe gheghe vbe miẹn uwa ẹre o. A de vbe akhuẹ, obọ mwẹ ye. A de diesel ya pump amẹ ne uwa vbe lo, obọ mwẹ ye. U kue yọ, abi u ma kue yọ? I kue yọ. 250 ọ wẹ. Yes. Ọ ma vberriọ. Afianma rrọọ. Vbene I ka ta ẹre, wa respect emwa ne ọ diọn ruẹ. Emwa ne u vbe wa respect iran. A gbe na mwa, emwa ne ọ rhirhi gbe na mwa, I vbe sack letter nẹ. Afianma rrọọ, wa wẹ sẹ winna. Wẹ sẹ. Igho ne ọ jọ vbe rhie yọ vbe igho ni rhie nẹ, emwa na mẹ gha kin ye evba. You understand me, tama wẹ na? Yes, sir. Ẹgbẹn mwẹ ma tama ẹvbo rre o, that one na number one. The second one of it is, please, I will be traveling next tomorrow. Are you serious? Iyakhue, ya travel vbe Iyakhue. So, Iyakhue ni, I khian travel ni. Uyi ne I ho ni gbe nuẹn, ma gberra I gha kpa. Bẹghe ẹkhuo owa na, ẹgbẹn mwẹ miẹn uki ẹkhuo rhọkpa rhọkpa ye otọ. Wẹ emwi ne I khama wẹ na, wẹ vbene Ẹdo na ghi khare na nian. Baba, irun. Ọnii na gha ka. U yo ẹre, ọhọ ne u ye, Kafanchan, eke ne ọ rhọkpa wẹ, anywhere you like, you can go to. You can as well fly sef. I ma gu wẹ gu yọ. But once it is 7 o'clock, you are already at home. A khuẹ kun na nẹ. Okay, so along the line, ya khama gate man, ya vbe a call ẹre. I khian kpẹgbe. I'm going to spend 2 weeks. 2 weeks kẹkẹ khian wa gbe. Daddy, yeah? 2 whole weeks. You know, 2 weeks. 2 whole weeks. Ọ kpẹgbe a. 2 weeks is too much now. Eh? How can you leave me in this big house all alone? Ọmọ, ibẹghe ne ọ ma like egbe owa ne erha mwẹ. I kere, wa leke na ya mu gha kpa. Ne ọ stay yọ nẹ, ne ẹvbo miẹn na deba wẹ, okay? Okay, ẹkhu mwẹ rhie sẹ khẹ mwẹ. Ọ na gu wẹ gu ba, anytime ne a ya tie wẹ zẹ vbe ọmọ, I na gu wẹ gu. U ye emwi ni ya khan mwẹ. What is your problem, CY? Daddy, sorry. Vbene u ya ye mwẹ ne ọmọ ọkpa wa rrie ikun owa na. Ẹgbọn na sef, you know. Lahọ, vbene I ta, ọ ye vberriọ, I ma nu gha zẹ mwẹ ye mwẹ obọ ya. Iyan, Daddy. Okay. So, anyway, no, you want? Wahala, Daddy, wa dede, make we. Don't worry, na I ka wẹ a. Of course. Osaẹhọ. Osaẹhọ. See, I don say my uncle fair warn you now before the zogodo go just dey set for your head. You see this place so, as I just dey show you love, wey I come wan take away on it. Because the way the matter dey go now, avbe customers nọ ni mẹ kpe motor na mẹ car wash now. Wẹ own, wẹ wan take over. You wan make you take my customers from me, ẹ to gba o, e no go gba for you. But I say make I come warn you, make you just remove your hand from my matter. If not, eh, if I dance for you, I mean Polasco, Polasco, if I dance, you no go like am. Make you no see the other side of me o. Polaski, wetin dey sup now? Polaski, you ma be wey ma can make gbezo, I no understand you well. Why you dey para like that? Bolaski, ne I ka wu nẹ, I ma die first. I ma understand. Ẹ o mudia o, e customer rre, ọ mu imoto rre ni kpe. Iran like service mwẹ. The service wey I dey render, iran like, iran dẹgbe mu imoto rre, iran vbe tie mwẹ do kpẹ. Okay, ọ vbe sẹ zua. Ọ sẹ ne ima na gbe na Bolaski, I ma die first. Eh, okay. Because the way you service their motor, they like am. You no your worry. But I go service your face with my slap, eh? Your eye go need that, your body go tell you. Bolaski, no fit do anything. No, no. See, no take your time for this place. I go show you who I be. Maybe I might tell you where my Bolaski. Your name Mike, no name na. Me, I dey big, I go pursue enter road. Wait for me, eh? Hey, got this in the chest, where Bolaski. Wo, iran mu moto nu kpe Bolaski, wo bọ vẹlẹvẹlẹ. U miẹn straight ya kpe moto. E wheel, u miẹn straight ya kpe. E tyre, u miẹn straight ya kpe. Mẹ kpe moto na, u do complain. Why complain yi? Abeg go piss where you lie down. Which kind thing be all those one? Ẹsọe, aghọghọ. Ẹ aghọghọ ba na, I wa ghọghọ efe kan. Ẹsọe, wẹ ne u ghọghọ, mo wẹ ne u ghọghọ, ẹ nọ sẹ na wẹ ne u ghọghọ. Tama mwẹ nẹ, tama mwẹ ne I ke ghọghọ. Ẹsọe, ovbi ẹre a khuẹ wa sue school. Sister, ọ wẹ ta tuntun. Ya rhie school fees nuẹn vbe akota na, ovbi ẹre a khuẹ sue school. Ọ sa wẹ ni ma na o. Ọ ya wẹ ne u ghọghọ. Ya rhie sue school. Iyo. Eko ki go so vbe car wash. So ena kokẹ kokẹ ma o nu, ọ sẹ ma na khama wẹ. So ọ sẹ school fees wẹ ni akota na rhie nuẹn. Ovbi ẹre a khuẹ ya rhie. Ẹ ghọghọ gbe. A tun egbe wu nọ sẹ wẹ jọ wẹ gbe wẹ. Ẹ lọ Osa. So ya dọ ni next week. Why dọ ni mẹ? Hey! Ẹ jẹ́ wa jọ dey school. I wa jọ iwe uniform ya dey school. Ọ̀hán náà, ọ̀hán náà, wẹ na bia wẹ. Ẹ o, ẹ jọ iwe school jọ dey Sunday na ya kpọ Osa ya we Thanksgiving we church. Iye wa like. Me, I wa jọ church. Dọ ya to ta ye. Osa wẹ, Osa wẹ. Agege ọtẹn na nu mẹ, mẹ rre Osanobua ya deba wẹ khian. Isẹ. Emwi rhirhi obọ yọ ọ gha ma. Isẹ kevbe uwẹ. Oyo ha nọ. Osa wẹ ni ma na. Hey, everywhere just too marama today. No work, no stop. Baba, mo na mẹ. Ẹ ti asase o. Akago. Na, na, na. Ọ ma rre vberriọ. You try say so no give better money. I go give am problem. Where e dey for am? Mi Bolaski. Mẹ kue na, ẹ kiri. Ikhuẹ ta na mu se. Where e dey for am? Iwinna ni mẹ ne mẹ mwẹ degree wẹ. Orhu ọkada nọ ke imoto sẹ mẹ vbe Ẹdo na. What was there? What was there? Don't touch my thing. Customer, so no worry. I'll give you clean job. I'll give you clean job. Wait, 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 let me go wash am, let me go wash am. Osa ekhọe. Osa ekhọe. Oh, no, I cannot be you, not be you now. Osa ekhọe dey call that lady, that girl. Eh, come. Eh? Osa mẹ ya mẹ. Osa ekhọe. Wa jo mu mwẹ o. Wa jo mu mwẹ. 1 week ọ je na. U ma ni igho mwẹ gu mwẹ. Eh? Mike, la wowo. Wa ye rhie ẹghẹ kherhe mẹ. U i mu ọkpa mu ọtẹn mwẹ khian, mu ọkpa fi de family mwẹ, erha vbe iye mwẹ ghi rrọọ. La wowo, ye rhie ẹghẹ kherhe mẹ ne I ya ọzọ nene igho, lahọ. Ne u na fi do tọn wa, deghẹ imẹ ya run ne car wash na, ẹ te miẹn car wash na nẹ. Deghẹ imẹ ya run ne car wash na, wẹ gu wẹ te imẹ invest ye car wash na. Ẹ, wẹ igho ne uwa rhie mẹ, imẹ ya dẹ de vbe a ye ku mẹ a. I ya dọlọ car wash, I ya pump amẹ, I ya dẹ diesel. Eh? Mike, la wowo nian. Just few time, lahọ. Ya rhie nene igho nuẹn, la wowo, lahọ. Few time. Eh. Few time. Ọ ma, akota na rhie nuẹn sẹ. Vbene u ma na rhie igho mwẹ gu mwẹ, u kpa. Ah, Mike, akota na kẹ gbe na, rhie sẹ 1 week mẹ ya ọzọ, la wowo, 1 week, lahọ. Wẹ emwi ne ọ sẹ na ye ghe wẹ, vbene u ya guan nọ, u ọkpa koko mẹ ọ ya khian, u mwẹ na mwẹ ye, ọ sẹ iran na sẹ wẹ a re. Dọe. Akota na, u ma na rhie igho mwẹ gu mwẹ, you get out from this place. Oh, ma, ma, ma. Then, you are me, ban, I make out you go gu mwẹ ban. Ọgwe na wa hiọn vbe. Ẹdẹdẹ ọghe nọkpa ne ya te Polasco. Ya gua ban na wẹ ni rhie uhunmwu rre ne irẹn sua ọho yọ. Ọ zua vbe agbọn. Ọse mwẹ ne uwa. Ọse mwẹ ne uwa. My friend, ọse mwẹ ne hẹsi. U ye mu owa. Ọghe ne I ta kherhe vbe ẹdẹ. I mu. I mu vbe hẹn gha mu ba. I mu. Ẹmwata wẹ mu. Emwi dia mwẹ ko ya wẹ, I mu. Ẹ mu, ọghe ne ọ sunu vbe ẹdẹrriọ, ye obọ wẹ ehọ ra nian. Emwi ne ọ khian ọre wẹ, I wẹ ne I do tama wẹ wẹ, u gie khian khuakhuẹ. Ẹmwẹ ne ima gba ta vbe ẹdẹrriọ, I ma rẹn do ru ẹre ghe nẹ. Ẹbuwa, vbe ọghọ ni vbọ, ọ ghẹ zọ, ma ẹ gui, a rhie agbọn rhie emwi, ọse mwẹ ọ ye hin, till death do us part. Ma ẹ gui, I mu ukpa mu rẹn ẹghẹ nẹ, I khian sẹtin, I khian sẹtin ye egbe mwẹ ya khu igho, rhunmwuda ẹre te ima ru sẹ, ma wa te ima ru sẹ. I khian sẹtin ye egbe mwẹ ya khu igho, rhunmwuda ẹre te I gualọ igho ni a ya de vbe ẹre. Ẹbuwa, I sẹtin, N-O, no, I no fit. Wọn. Uku sẹtin sẹtin na, I understand. Vbe imẹ khian vbe suẹn nene business vbe ẹdẹrriọ, erriọ vbe a lọghe imẹ. Sokpan ọkpa nọ na ghi ye na nian, my sister, emwi ya fi werriẹ nẹ. Mẹ ghi Ẹbuwa ghe nodẹ. Mẹ fi werriẹ nẹ nian. Owa mwẹ vbe GRA, a la ẹfo. Sokpan ọkpa nọ, I ma he bọ ẹfo, tie wa, ọ kẹkherhe ne ọ sẹ ni sẹ. Ẹbuwa. Ẹbuwa, vbene uwẹ kherhe sẹ na, u bu owa nẹ vbe GRA. Yes now. Idunmwẹ dun. GRA. Ọ vbe lọ. Government Reserve Area. Ẹbuwa, egbe ne uwẹ ya khu igho ni, etọ hia wa gba ma mẹ. Eh? Ọ wa slack fo, Ẹbuwa. Ẹ o, ẹ vbe rriọ. Ototọ na, ẹ rri de meter. Ẹ ne meter yeye. Ghọe, wẹ a wa họn ne uwẹ wa lovbiẹ ke ikpigbe, wẹ a wa digiẹn, ọ na wa sa mẹ ya kpẹ. Ọ go back ni, ọ dẹ do tight werriegbe. Emwi ne ọ rre ototọ na, ẹ rrie evba ọvbehe. The thing wey ni dey here, no dey chop another thing o. Eh, my friend. Oghota, egbe ya ọkpa, eso rọ họn ye emwi ya kpẹ, họn ya lọ mẹ ya kpẹ, ọ ya pu pu pu, ọ ya gba mẹ, ọ ya pu pu pu. I wi sẹtin. Ẹ convince mwẹ la wo, I sẹtin. A mu Ẹdo ba selu. Iu, I no fit. Wẹ ne I ya ta ẹ, la wo, iu. Customer ni nọ. Ba dẹrẹ. Ba, ẹtọ, ẹtọ, mẹ wọ, mẹ ji rẹ na. Customer ni nọ. Wẹ customer ni, a ma ka gbogbo tẹ. Ba, a kpugbe, a kpẹ. But, sister, iye mẹ, ẹ nọ kpẹ wẹ. Aba mo ka bi moto wẹ na. Iye na, iye mẹ kpẹ wẹ na nia. Iye mẹ kpẹ wẹ na, wẹ wẹ, wẹ ka vbe kpẹ, iye vbe kpẹ wẹ na. The only thing nọ rre ma gberra, ẹdẹ ọ vbe wẹ vbe kpẹ. Customer ni nọ, you understand? Wẹ sẹ, sir. Wẹ sẹ, this side. Okay. Dọmọ. La, uwẹ, so, iye vbe ni ka ya wẹ. La, uwẹ, wa. The interior, ni vbe hin the interior. Wa ya, ya, wa, ya, ya, relax, man. No wahala, take your time. Okay. Take your time. Dọmọ. Ba wẹ sẹ o. We go ya diga ire na. Bọlasco, I wa watch wẹ wa na. Ẹghẹ ni a dẹ. Ẹ, odẹ ne ọ si ẹwẹ na do a wẹ iwinna vbe car wash. Ma ya wẹ iwinna vbe asọ. Ma iwinna na ma nọ. Bọlasco, ẹ mwẹ ọmwa. Ẹ mwẹ ọmwa, condition nọ. Ebo wẹ na condition make crayfish bend. No be lie. E situation ni na vbe agbọn mwẹ, ẹ nọ, ẹ mwẹ mwẹ. Iwinna na, ẹ ye mwẹ na ru, sokpan ọkpa nọ, na way to survive. Na way forward, ọ ya mwẹ rre emwa. Levba sẹ evba. Ma ẹmwẹ ra, ma ẹmwẹ ye, ma ọmọ ọtẹn mwẹ ọkpa nọ. Mẹ ọ sponsor ọtẹn mwẹ vbe school, mẹ ọ rre pad, mẹ ọ rre evbare, mẹ ọ rre toothbrush, mẹ ọ rre Maclean. Ẹhẹn, I ma miẹn iwinna vbe ru, ẹ na wẹ ne I do zẹ ore car wash, I ya gba agreement. Rhunmwuda tailor, tailor mwẹ orhiọn na wẹ, ma miẹn igho, no be my fault. Vbe ma sha unu vbe do aro na, vbe do aro na. Ọ ma sẹ wẹ u ya gbe oghẹ, u ya gbe ashawo lele ya na. Ọna ne uwa vbe ru na, e good. This one, as far as you get the power, wa ti kpe imoto 20 vbe, do ma ye wẹ nọ la. Igho rrọọ. At least your workshop go dey safe. Eni gha miẹn vbe aso, iwinna na na easy. Eti nọ. Yeah, ma rre nẹ. But what to do? Man must survive. Better than nothing. Man must survive. So na. But last wẹ na vbe tọghe mẹ, wẹ mẹ wo ko wẹ. Uwẹ a vbe car wash. Mẹ. So ro mẹ wa lughan, vbe mẹ ye. Family mẹ wa mẹ gho. Eh? In fact, mo kpa kan rre Nigeria. Ẹmwata. Wẹ i mwẹ emwa na? Avbe erha mwẹ ye mwẹ wi stubborn. Rhunmwuda ọnii ghi ma ẹdẹ, ne iran rhie mẹ. Obviously, this go comot, now you go see the hustle for myself. Say, no be this town. Ya te gualọ igho ne egbe mwẹ na. I dey make money here o. Bolasco. No be lie, wẹ kere mẹ kun igho emwa ne ugbẹn soro mẹ rre 2000 ye owa. Yes na. Bolasco, since u offend erha, u vbe offend iye, wẹ ya rinmwian iran nian, rhunmwuda nothing like parents. Wẹ ne ọ vbe erha mwẹ ye, u mwẹ ne Osanobua ru nuẹn. Wetin you dey talk so? Why you dey, who dey follow for mouth? Imẹ abeg erha vbe iye. Make dem go bu ABC. Make dem go bu ABC, make dem go park their motor for that side. Dem get their money, no be their money. Mẹ vbe khui ghi mẹ. Wẹ I wẹ mẹ huan, mẹ khui 3000, mẹ khui 2000, I rhie la owa. I get money, I dey hustle well. One and one me na, eh? Everybody know me for here. Mẹ sọrọ mẹ ya kpe imoto vbe car wash ha vbe ẹdẹ. Ya kpe vbe je, ya kpe bọ na. Wẹ ke customer fun mẹ. Avbe erha mwẹ ju egbe customer fun. Bolasco, wa gele wẹ na mu ukpa mu wẹ ghẹ ya rinmwian. Rinmwian. U gele wa stubborn. Ẹhẹn, mẹ wa like ọnii wọ, I no dey beg. Let me go buy this. Oh, wow. Fine, boy. Dey surprise me, sha. How? Uwẹ ọlẹ imoto ne ọ rre car wash, ma miẹn ne uwa kpe vbe ọghe jeep, ma kpe, una wa ku san na vbe do kpe. Bolaski, which kind talk be that one na? Ma die first. Bolaski, ma die. You understand? Eh, ne, orhiọn mwẹ mu khian kpe. Titi, your word are wise now. You show say you no really get power. Uwẹ wa, alu ẹwẹ wẹ wa hin. Wa go vbe ku san na wẹ do kpe vbene jeep na rọ ma kpe. Bolaski, orhiọn mwẹ mu khian kpe. Sẹtin ya kpe jeep, da ya kpe motor car wash. I no fit go die. See me any kpaku san na, at least 300 ya vbe ladian wọ na. Ọ ladian good. Ya ti guy so wa. I no understand. Ya rie ẹghẹ ne imẹ moto mẹ ti mu izabọ. Imu na e anu na, ku san na na. Where is that boy are motor? Imu egbe. Ask you to dey get mouth, wey you go sit down. Eh. Very soon, okay, oga mu gbe nu agbe. Because ori ọrọ wẹ ne mu okhiọgọ nu na gbe na. Just check back kusa na. Okhiọgọ, ya mu gue. Bolaski, why you dey yab me like this na? Bolaski, Oma, I know your plan. He said ya kpe motor ni, ya kpe trailer ni, ya kpe jeep, that ya kpe motor, ya kpe motor car wash, isa boy ya do fian fua. Enu mi motor na kusa ni wa like eh, Oma kwe jame ya mu. Akusa na, I no fit go die, ma die, you too well. Where is this girl? Cynthia! Take the girl, Cynthia! Yes, sir. Eh, come here. No, no, yes, sir. Give me. Cynthia. Cynthia, where is the document I kept inside my room? A document where we leave you, Baba. A document in the area I'm in America. Take the passport me. After you, Baba, Cynthia. I ma nọ viọ ẹre. Deghẹ mẹ ma ke wẹ viọ document wẹ ji. U ma nọ viọ ẹre, otiti ya nọ wẹ. Wọ viọ ẹre, ọ ma vbe rre owa na, Cynthia. Ọ ma vbe rre owa na. A document ni vbe ne ima na miẹn ya wọlọ wa wẹ viọ ne viọ ye obọ ne u rriọ. Cynthia, a document ni khian ya winna vbe contract ni a mu mẹ vbe America. Ẹ rre owa na, unu wa rre owa na. Egbe ne ya wọ mwẹ nẹ. Egbe ne ya wọ mwẹ nẹ. This accusation is too much. Eni ma wọ, ẹ ma wọ ẹ. Iye ẹghọ ni wa vbe ta. Accusation, this accusation is too much. Ya una. Yes. Ẹ ma ma ta vbe the accusation is too much. Ẹ ma ma ta ni. Iye wẹ vbene u din sẹ vbe owa na. A document ni mẹ ti viọ ẹ. Vbene ekhọe dan sẹ abo ajo, mẹ ya feel ẹkua. Cynthia, I give you nothing 3 days. Within nothing 3 days, the document ni, u ma na viọ ẹre, I will send you to hell. I'm telling you the plain truth. I will send you to hell. Ena ya si ẹ, ena ya si ẹ, na wẹ ne u mu mwẹ kpa Nigeria na rre, u ma mu mwẹ kpa. Yes, ni ma mu wẹ rre ẹvbo ebo. Ọ si ẹre ne u na viọ mwẹ document, abi? I never say so. Okay. Get inside. So ya gualọ now. Get out of this country. Wẹ kpẹ sẹ obọ ni. Kpẹ sẹ obọ ni, wẹ kpẹ sẹ obọ ni. Bola, enu wẹ mu na ọ ma. Vbe a wẹ? Eh? Ma die first. Unto? Ọ ma. Imoto na, ima eva ya mu na nọ kpe. Ẹ wẹ kpe na, ẹ wẹ kpe na na. Bola, ya ekpe imoto na ne iran rhie igho mẹ ne ọ do a si vbe ye share. Eh? Before nko. Orhiọn ne uwa kpe imoto wẹ a ta na kpe. Ẹ ma jẹ wẹ vbe car wash. Erriọ vbe ru last time. U yo obọ ru. Ya ekpe imoto fo ne u do a si vbe ye. Ẹ kọ kpe imoto, orhiọn uwa kpe imoto wẹ a ta lọ na. Ẹ worry. Sọfri pu wọ ta o, ẹ ya tọ mẹ ivbi ẹrẹ si tọ do wẹ. U Uda ni vbe na ye pay igho gba. Wẹ worry na, a i gbe fo no, u do rhie igho. Ẹna, mẹ iran vbe rhie igho nọ, mẹ ọ vbe rhie share ne uwẹ vbe uwẹ. A yo bọ ru. Yes na, mẹ iran vbe rhie igho na, mẹ ọ do rhie share ne uwẹ, mẹ ọ die uwẹ vbe car wash. Wa do ya gu vbe kpe imoto, wa ta le tata toto vbe imoto. Epa dọmọ. Ee, Osa ẹkhọe. Dọmọ sa. Emwi ya vbe yi ẹre na. Ọyẹn sẹ. Ọse wẹ vbo? Ọ rre uwu eba. Okay, ọ rre uwu eba vbe odọ. Okay, I wa vbe miẹn ẹmwẹ kẹkan, ma understand. Yọ ya kpe imoto na vbe na wọ khian, ikpẹ vbene wa vbe miẹn ẹmwẹ. Emwi ya vbe yi ẹre na. Okay, la miẹn. Sẹ ẹkhọe o. La, la rre. I'm not trying to say wey maybe to ra mwẹ o. You understand? The last time we kpe imoto na, ọmọ document is with you, your seat ba, to the seat ba. La u miẹn ọra. Okay, document. Vbe I khian te foot machine mu vbe ẹdọ. I na miẹn ofile so, ofile ebe so ye evba ni. Yes, yes. I na mwẹ, na mwẹ ye uwu boot. Ọ rre corner wa. Oh, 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 oh. Sa ẹkhọe. I tie ighẹ vbe document ne ọ wa need ẹre. Ọ ya U miẹn ne I ke gualọ document na. Ne imẹ tama uwẹ na, imẹ i te decide wẹ, I hope I ghi rrọọ, and the document na, u tie o, very, very important. I feel a bit quite. There's no problem, I will reward you. You understand? I will reward you. Sa ẹkhọe. Sir? This is my card. A card mwẹ na. What you do, tie mwẹ, ota na, ota na na. One. Yeah, along the line, to avoid motor now. Avoid na. Yeah. So, ya relax vbe eba ba. Okay? All right. Ba wẹ sẹ o. Ya tie wẹ, ya khama wẹ ru imẹ na, Osa ẹkhọe. Okay. Wẹ sẹ. Anyways, my friend, I came to tell you that Ugie Hiahua, I'll be leaving by tomorrow morning. I'll be leaving first thing tomorrow morning to Abuja. So I just came to say hello to you, and I don't know if you've changed your mind. Safe journey. Wa la imoto so wa vbọ fo ebe. It's, why is your face like this? You're looking somehow. What's Ere face mwẹ ye nia. Yeah. Oma, hope you are fine. Fine. Oh, okay. Yeah. Even iwe ye sẹfẹ na ya khama wẹ wẹ, I miẹn iwinna nẹ. Iwinna? Yes. Like, seriously? U miẹn iwinna nẹ? Oh God, I'm so happy for you, my friend. Come here, come here. Oh! Larry, wẹ kun ẹn wẹ ẹgogo na, ẹ i gho kherhe ya dọ. Ini igho nọ na, ẹsẹ na khian sẹtin dẹ. Tell me I will not for 4 months, man, do. 4 good months? No! For 10 years, you will not be able to afford this wristwatch. Anyways, let me bless your life before I leave. Iwinna ni khama wẹ, iwinna car wash, ẹ i nu. Iwinna ni wa miẹn na, ọ fu mwẹ egbe rre. Eh, Mudia, iwinna car wash. I ma understand. Eke na na kpe imoto. Okhuo mwẹ winna egbe iwinna nia. Wẹ ne okhuo. Oh God, Osehoe! You that I know, a very intelligent girl. Car wash. Oh, now. That's not supposed to be you. Tell me something else. Are you serious? Okay, it's fine. Ọ vbe ma vberriọ. Wọ ese tu wẹ wọ ya tu winna vba na uguẹ nẹ. Ọ ma kakabọ wa wọ ese rhunmwuda ya mu imoto mwẹ ke Abuja rre, wọ khian gha shine chassis mwẹ, the tire, you know. Ọ ma ovẹn a gualọ idagbo. Enu wa hẹn wa do vba mwẹ evba ni, ehian na kpe imoto wẹ abi? Wa do vba mwẹ evba ya kpẹ. Oh. Problem. Where else do you want to go? When you hear where you said no, you want to die of poverty. Okay, it's fine. Let me bless your life before I leave. Okay. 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 This is a sum of 10,000 naira. Use it to change your cute sister. I ma need igho wẹ. I ma need ẹ. I ma need igho wẹ, my sister. Ya dẹ titi wash, ne u ya kpe ototọ ẹre. I ma need ẹ, rhunmwuda ọgba mẹ nọ, pu, pu, pu. I ma need ẹ. Ọni rhie ma uwẹ vbe lu ẹre nẹ. Wọ rẹn, okhuo khin ye emwi ya. Ọni rhie ma uwẹ vbe lu ẹre nẹ. Ọ wẹ a gha gian mẹ rhunmwuda, u mẹ si vbe kpe amẹ na vbe miẹn vbe idun na, ma kpo amiẹn. Wọ rẹn o, ọhọ wẹ wu isẹ, wọ rẹn. Mai, mai, mu ala. Vbọ vbe sunu na, vbọ vbe hin na? I say make we, like, no dey talk to me like that. Me, I get concrete information. Say for this car wash yesterday, imoto ne Osaẹn khọ kpe. Iran wẹ, iran na miẹn dollar eso vbe uwu imoto ni. Wa na do mu ne ọmwa ne ọ yan. So the owner na come give all of us about $400, say make we share am. So, ọ ghi mẹ do rre na share imẹ. Rhunmwuda wẹ i te vbene imẹ khian khiẹn vbe iwinna imẹ. Wẹ ọ yan emwa, wẹ ọ yan car wash na. Eh? Wẹ ọ yan car wash na, wẹ khian te vbene imẹ ya wẹ vbe car wash mẹ. Mike. Eh? Ma gha igho ni nẹ nia, mẹ wẹ nu ẹ gha rre emwa vbe ẹdẹrriọ, ma gha igho nẹ. Wait, Mike, you smoke dry shit. Uwẹ mu oyin rre a? Me no dey pay my dues for here. I no dey pay my dues. Ma gha igho nẹ, mẹ wẹ nu ẹ rre vbe ẹdẹrriọ, ma gha igho nẹ. Mike, give my money, you dey play. Ukiọkiọ, give my money. I no dey pay my dues. Iya yo wa khọn wẹ nẹ, wa za, u za ọma mwẹ. U za ọma mẹ. Ọ ma wa khọn wẹ nẹ. Mike. Give my money before. See, if I throw you head here, I will carry your two teeth. Ya gu ẹ kpa. Ya gu ẹ kpa. If I load you here, eh? Hey, hey, oh. Come give my money. Hey, oh, hey, oh, man, man, ya. Correct. Oh, I told me. This one, your son. Ya gu ẹ kpa. Come here. Ya fi wẹ mi. Give money. Hey. If I enter you, eh? Yeah, if I rush you. Wọ́n wà ní ipò náà, Mike ni a na fi wẹ mi. If I rush you, ya fi wẹ mi odun, uwa wu. Man. Ya fi wẹ ode, ode, ode ko. Hey, man, eh? Go change am for you. Yeah, what in that? I go carry your, carry your. Mẹ wẹ a ba nua na. I go carry your because I go use am. Mẹ wẹ a ba nua na. Ya fi wẹ ni. Osaẹkọe. U tie wẹ. Ighẹ okhuo, vbene uwẹ ye, u ya kpe imoto vbe car wash, vbene u na okpia. Vbọ sunu sẹ vberriọ ne ọ na miẹn wẹẹ u ya kpe imoto vbe car wash? Epa, long story ẹre nọ. Ko vbene erha mwẹ vbe iye mwẹ ya wu, mẹ ọkpa gba ọre ọtẹn mwẹ. Responsibility ya ne ọtẹn mwẹ mwẹ, mẹ ọkpa ọre ọ yan ẹn. Mẹ ọ sẹ vbe ọtẹn mwẹ rhie evbare, mẹ ọ zẹ vbe ọ ye ukpọn. Two minutes. So, school fees ọghẹe, mẹ ọ vbe pay ẹre. So, I vbe do ghẹ ẹre, eke ne I na te ka miẹn igho, I ma i vbe miẹn igho evba ni. Levba sẹ evba, I ma ho ne I gba ashawo. Ẹ na wẹ ne I wa ya kpe imoto car wash, ne I ya koko igho ne I ya gba agreement. Rhunmwuda, I vbe ho ne I wẹ iwinna. A vbe wẹ iwinna na vbe ye ẹtin vbe guẹ, Osanobua vbe wẹ, I vbe miẹn igho ya ke store, I vbe ke evba ni vbe a miẹn igho. Very sorry for that, my dear. Ọmọ, sir. So sorry. I'm sorry for that. Ọ ma easy. Ira ghi rrọọ, iye ghi rrọọ. Ọ ye ne ọ ye, you understand? Well, the only thing ne ọ rre ọma gberra, zẹ vbe uyinmwẹ esi ne u yin. Do na vbe fi werriẹ vbe akhuẹ o, ọ ma vbe kan. You know, I told you that I will reward you. Ya mu wẹ a rrie ẹvbo ebo. Eh? Yes. Ẹvbo ebo? Epa wẹ sẹ. Epa wẹ sẹ, Osanobua deba wẹ. Ba egbe vbe iguẹ. Ba egbe vbe iguẹ, Osanobua, uyinmwẹ esi wẹ. Ya mu wẹ a rrie ẹvbo ebo. Uyinmwẹ esi ne u yin ọ siẹ. You understand? Vbe evba vbe sẹ evba, wa ye vbe kpa nẹ. A ke miẹn emwi ya fẹ vbe de yọ vbe evba. Ọtuẹn ne kherhe ni, ọ do a stay ke mwẹ. Yes. Ọna ọtẹn mwẹ do a stay ye owa na? Ọtuẹn ne kherhe. Emashọ na, eba wẹ sẹ, eba wẹ sẹ kakabọ. Eba wẹ ya kpọnmwẹ wẹ, eba wẹ sẹ. Osanobua reward wẹ. Hey, erha vbe miẹn ọmwa. Eba, just like that. You understand? Ya gba ọghẹ before emwi yẹ kevbe de yọ vberriọ. Yo, eba wẹ sẹ. Eba wẹ sẹ, ya kpọnmwẹ wẹ. Gba egbe vbe iguẹ, gba egbe vbe iguẹ, gba egbe vbe iguẹ, gba egbe vbe iguẹ. Uyinmwẹ ne u yin ẹre nọ. You understand? Uyinmwẹ esi ne u yin ẹre nọ. That's the reason why na wẹ ọmwa vbe agbọn na ọ yin ẹse. De vbene u miẹn document ni vbe ẹdẹrẹ ovbi ọre, I ma na ghi miẹn ọe. At least, wẹ ma problem iran vbe a ye. You understand? Ọ ma vbe easy okhuo vbene uwẹ ye, a do ya kpe imoto. Ọ ma easy, so I will make sure I help you. Wa wo vbe mwẹ, ẹ i khian mu a rrie ẹvbo ebo. Wa wa ready Monday. Owiẹ, wa dee. Ẹ feel o. Wa dee. Ire. Ma ya gbe passport office. Ma ya wẹ passport ni, then I wan process visa o. Ma vbe sister. Ọ wa rhie wẹ ba, epa wẹ sẹ. So, no problem, no problem. Epa, mẹ vbe yan ya kpọnmwẹ wẹ. Kpaegbe vbe iguẹ. Viọ wẹ yan mwẹ. Epa, wa viọ wẹ yan mwẹ. Epa, viọ wẹ yan mwẹ, wẹ mẹ vbe yan ya kpọnmwẹ wẹ. Kpaegbe na. Epa, viọ wẹ yan mwẹ o. Hai! Ẹwẹ bo. Epa, ẹwẹ bo. Uyinmwẹ wẹ nọ, kpaegbe, kpaegbe. Epa. Uyinmwẹ wẹ nọ. Mẹ ne car wash girl. I vbe do a rrie ẹvbo ebo. Ẹvbo ebo girl. America girl, epa wẹ si. Ọkpa nọ rọ ma gberra vbene u ma na, wa ma khian vberriọ. Wa ye fi werriẹ ọkpa. Ọ ma vbe kan mwẹ. I fi werriẹ ọkpa. Okay.